Госдума иккисонна үхүс агыга ухукалинге гектар тунан соконулынна. Коластаханга 300-500 депутат бу соконулынарын биллерде, онтон агыз парламентари утарда. Ол курдук бу соконунан 1 гектар сере Камчатскай, Приморскай, Хабаровскай, Крайдарга, Амур, Магадан, Сахалин областыргар, Еврейскай автономный областка, Чукотскай автономный округка уанна сахасергарлыкка сөп. Регионнартан кирбит улары тыларга сахасерене кейте учуоттанан сокон күйгер 2017 сыл олунню маңнайгы күнүттен кири. Булан быгытнан сокон бысыл ахсынетыттан рәлехтеяға. Сири үстіхімеғанен түнгетер болуқтыра ан маңнайгынан регионларға пилотнай районнар талылалар. Онно маңнай регионар лоқтоқтыры сирилар бұраптыналар. Иккейнен сирилыға ұғы кілінге регионар лоқтоқтыры керселлер, онны үйіс очырыққа бүтін Россия гражданларын саяпқалары көрілуға. Гектар сирбе сыллақ бұл жаққа бірілер ол кәмегер туғаға тақсар түгенігер кейі бас білетігер ұмыттырын сөп, туғанылы батағына сир төнірілер.